Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini July ni 13, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan dingmi pawl cu Falam khuapi sungah CNA CC an lut lo. Hakha peng ih an kaihmi rittheisi phurtertu Ku Pati an kai zo. CNA le CDF Hualngo pawl in Ṭio khua sungah mipi an kai. KNLA le PDF ṭangrual pawl in Ukariṭha ralhrang camp an la bet lala thei. Ralhrang tampi an thi ih ralthuam khal tam tuk an lo ngah. Ralhrang panga an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Falam khuapi sungah CNA CC an lut lo. Chin ramkulh former capital Falam khuapi sungah CNA CC an lut lo tiin ṭuanvo neitu lam cun an sim. Kan dung July ni 2 ihsin CDF Hualngo pawl thawn nasa tein kan kap aw ih mah le mah karlak buainak a si nain CNA an hrawlawk ruangah hmun dangdang khalah do awknak a suak. July ni 5 ah Ṭio le Rih kan la ngah thei ih CNA le CDF Hualngo pawl cu Mizoram lamah an tlan. Ṭio le Rih kan la ngah ruangah CNA pawl in kan hmunpi camp Rihli in sim ih in laksak ve. Cutiin Falam khuapi khal laksak ṭeuṭeu in tum ih Hakha lam ihsin hmunram in rak nor. Kannih khal in theitawk kan rak kham ve nain minung an tam tuk ruangah Falam khuapi ihsin dung kan sip thluh. Dung kan sip ruangah midang kut ah kan hlan tinak a si cuang lo ih kan hmunram a si kumkhua ding. Kannih cun remnak hrang Ṭio le Rih khal kan suahsan zo ih CNA le CDF Hualngo pawl an lut sal zo. Asinain Falam khuapi sungah cun CNA CC pawl an lut lo tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Falam khuapi seher zettu Pu Run Bik khal in Laimi le Laimi, Khristian le Khristian kap that aw nawn lo kung, tuithla thawk ihsin tu tiang Ṭio le Rih, Leilet le Falam thu ah mi tampi kan thinhar cio. Leitlun ah ram le thil cu awk kel a si ko. Asinain mifim ram pawl ahcun huat awknak an fehsan. Ralpi veihnihnak ah USA in Japan cu atom bomb in a thlak. Japan pawl cun USA pawl an huat phah lo. Cuvekin Germany le Poland an rak do awk dan tuksum zet a si. Milai million in an thih phah. Asinain tuihsun ah an hua aw lo, an rem aw zet. Falam peng sungah duh um lo zetin kan dung thlahrek sungah kah awknak a suak. A poi tuk nain vansiat vanṭhat thil ah hmun li hmun nga kah awknak ah mi 10 lai lawng an thi. CNA in Falam ah lut in hmun khuar sehla nehnak co ti cun an ti aw thei ko ding. Asinain zianghman lak ding a um lo. Mipi thilri a um laimi lak ding zianghman a um lo. Falam peng mipi huatnak lawng an tong ding. CNF, CNA le CNO, CNDF lakih kah awknak a um ka duh lo thu nikum ah veihnih ka ngan. Tunaite Ticiri an kah awk ni ah CNDF pawl kha CDF Hualngo cu kap loin ngaidam uh, thinsau uh tiin ka ngan. Cuih hnu khalah Falam peng cu kap lo hram uh tiin CNF President Pu Zing Cung hnenah ca ka ngan le tuiṭum ih ka dil bet duhmi cu pakhatnak, Falam Hakha zinpi ih CNA ralkap pawl cu ramthlo lan tiang ih dung an sip a ṭul. Pahnihnak, cule an cu awk bik Rih khuadar thu ah Mizoram PM Pu Lalmuanpuia Phunte ih thuburmi kha an thlun thluh a ṭul. Cuticun Ṭio ah an pathum in an um tlang thei ding a si. CNF, CNA cu ralhrang pawl Ṭio ihsin dawi theitu an si. CNO, CNDF cu Ṭio Rih ram hi Falam Township, Falam District ram a si. Cule HPO, CDF Hualngo pawl an si ding. Annih hi ralkap rak dawitu an si tlunah anmai ram a si. HPO hin Ṭio le Hualngo khua pawl ih Hualngo mipi pawl tlunah thu a nei ding. Cule a thupi zetmi siahlakmi cu zatek 33 ciar in an zem aw ding. Hi ram hmin le a township sung ih tel dingmi khua pawl thu cu ram a ṭhat hnuah Central State acozah le khuamipi pawl thawn rel leh ding a si. Cule Pu Lalṭanpui Puite kha ka lo ngen duhmi a um. Mipi hnenih thu na sim tikah do awknak um ding hi ka thlacammi a si ti vekin na ti nawn lo ding. A Khristian lo thlak tuk aw. Cule Falam peng sungah kah awknak um lo ding ih kan tuah thei cun CB Mindat ti vek Falam peng sung ih an rat a ṭul nawn lo ding tiin Pu Run Bik cun dilngennak a nei. Hakha peng ih an kaihmi rittheisi phurtertu Ku Pati an kai zo. Chin ramkulh Hakha peng ih an kaihmi ritheisi phurtertu kuhpati cu kaih ngah a si zo tiin Yinmabin pengkulh Battalion 14 le Battalion 15 in thu an suah. Kuhpati cu July ni 12 zanlam nazi 3 le minit 40 ah Salinci peng PDF hotu sang Kuhphu Lung hnenah amah ten a ra ap aw tiin an tarlang. Kan dung July ni 8 ah khan Sakai ramṭhen Yinmabin pengkulh Battalion 15 Battalion Commander ih theihpinak ca thawn ritheisi an phurmi pawl cu CDF Hakha in an rak kaih ngahmi a si. Salinci peng Nguita khua kiang ih thilri an retnak hmun ihsin an rak phurhmi a si thu driver Caw Hing cun CDF Hakha hnenah a sim. July ni 8 ih CDF Hakha in an kaih ngahmi pawl ah Yinmabin pengkulh Battalion 14 ih ralkap pakhat, Pakhuku pengkulh Ahmat 1 Set Dita Battalion 10 ih ralkap pakhat le Pakapha sungtel pakhat pawl an tel. Himi ritheisi pawl mawhphurhnak la in a rak phurtu Mawng Zaw Lat le kuhpati pawl cu an tlansuak ngah ih July ni 12 ah kuhpati sawntu ra ap aw a si. Atu vekin battalion hmin hmang ih ritheisi phurtu pawl cu an sualman hremnak pek an si ding tiin Yinmabin pengkulh battalion in thu an suah. Kan dung July ni 10 ah khan Chin ramkulh Hakha peng sungah CDF Hakha ih an kaihmi ritheisi thawn pehpar awknak zianghman kan nei lo tiin Yinmabin pengkulh Battalion 15 cun thu an suah zo. An thusuahmi ahcun Battalion Commander Kuhphu Tawng ih theihpinak ca thawn sungtel mi pali cu meithal zun hnih kengin mawtaw pahnih thawn ralthuam phur dingin ca kan ken timi cu thudik a si ko. Asinain ritheisi an phurmi pawl cu anmah bulpak ta a si ih kan pawlkom thawn pehpar awknak zianghman kan nei lo. A teltu pawl khal zinzoinak kan nei lai ih a na thei bikin hremnak pek an si ding tiin an tarlang. Yinmabin pengkulh Battalion 15 Battalion Commander ih theihpinak ca thawn Falam peng Varlilawn ih kuat dingmi ritheisi phurtu PDF sungtel minung pathum, driver pakhat le dungthlun pakhat pawl cu July ni 8 ah Hakha peng sungah CDF Hakha in an rak kaihmi a si. CNA le CDF Hualngo pawl in Ṭio khua sungah mipi an kai. Chin ramkulh Falam pengkulh Rihkhawdar ihsin CNDF pawl dung an sip veten CNA le CDF Hualngo pawl an lut hngal ih thianfainak an tuah cih hngal. CNA le CDF Hualngo pawl cun khuasungah CNDF dinpitu pawl an hawl ih mi an kai ciamco. Mani sun khalah Ṭio khuasungah mipi menmen mi pathum an kai ih an hrem nasa tiin mithmutu Ṭio ih um pawl cun an sim. Tini sun khalah Falam peng Khawthlir khua ah CNA le CDF Hualngo pawl an lut ih khuasung mipi pawl an va kai ciamco, tiah theih si. Khawthlir khua cu CNO, CNDF dinpitu khua an si ih CNA le CDF Hualngo pawl in khuasung ihsin zohman suah an awi lo, tiah a kiangkap ih um pawl cun an sim. Chin ramkulh Falam pengkulh Rihkhawdar khuapi ihsin India ram Mizoram ramkulh Champhai pengkulh sungih raltlan mipi a thawngtel cu Rihkhawdar ah an tlung sal zo tiin khuami pawl cun an sim. Kan dung July ni 2 ihsi khan CNDF le CDF Hualngo pawl mah le mah an do awk ruangah tualsungmi 3000 lenglo Mizoram lamah an tlan. Tini sun July ni 11 zinglam ihsi khan CNDF ralkap pawl in Ṭio an suahsan hnu July ni 12 ihsin raltlan mipi a thawngtel ra tlung sal an si. Tuizing in India lam in gate in onsak. Rihkhawdar ihsin CNDF pawl dung an sip zo ruangah do awknak um nawn lo ding an ti ih raltlan pawl khal an tlung rero thlang. Tuizing hmanah a thawngtel an tlung zo tiin khuami pakhat cun a sim. India lam ih kan tlan lai ah Assam Rifle pawl hnenih hmin petu pawl an tlungter hmaisa. Asinain India lam va luh sal an awi lo, damlo pawl lawng va luh sal an siang. A lut cu an khar ringring lai tiin Ṭio ih ummi pakhat cun a sim. KNLA le PDF ṭangrual pawl in Ukariṭha ralhrang kem an la bet lala thei. Ralhrang tampi an thi ih ralthuam khal tam tuk an long ngah. Karen ramkulh Myawaddy peng sungih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Ukariṭha ralhrang kempi cu KNLA le PDF ṭangrual pawl in July ni 12 ni ah an la bet lala thei. Do awknak ah ralhrang tampi an thi ih ralthuam hriamhrei khal tampi an lo ngah tiin PDF palai cun a sim. Ralkap kawngsil ih Ukrit Ṭha Byuha camp cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in July ni 2 ihsin an kap thok ih July ni 12 sun ah an la fel ngah thei. Himi camp lak do awknak ah ralhrang lam minung tampi an thi ih ralthuam hriamhrei khal tampi an lo ngah tiin Black Panther Kolami in mipi an theihter. Karen thuthang hram cun KNLA le PDF ṭangrual pawl in Ukrit Ṭha Byuha camp an la ngah zo. Battalion hotu telin ralhrang 89 cu Thailand lamah an tlan. An battalion hotupa in hriamhma besia tuk a tuar ih Mae Sot sizung ah an tuamhlawm lai. A hmin le a sinak pawl cu kan thei hrih lo. An camp sung khal hmunram thianfainak an tuah ṭheh hrih lo tiin thuthang hram cun a sim. Ukrit Ṭha Byuha camp cu KNLA, KNDO le PDF ṭangrual pawl in June ni 11 ihsin an nam thok zo ih thlakhat a kim ni ah an laksak ngah thei. Tualsung hriamkai pawl le mipi pawl ih ṭanrualnak ruangah a si tiin Cobra Kolami an hotupa cun a sim. KNLA le an ṭuanpi pawl cun May thla zarh netabik ihsin Myawaddy peng sungih ralhrang camp pawl pakhat hnu pakhat an laksak vivo ih ni 50 sungah camp pariat an la thei. Cuih camp pawl cu Baledu, Kaneli, Sui Miai, Bayin Nawng, Mawkhi, Tibobu, Ṭhika Pale le Ukrit Ṭha pawl an si. Himi camp lak do awknak pawl ah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam hriamhrei khal tampi an lo ngah. Ralhrang panga an thi. Manli ramṭhen Yangon Manli lamzin ah hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in an rak do ih ralhrang panga an thi tiah Minchiam pengkulh Battalion 8 cun an sim. July ni 5 zinglam nazi 10 hrawngah khan Mithila ralhrang hmunpi ihsin highway lamzin tluan ah hmunram thianfainak tuah ding ih ra ralhrang 100 rual cu tualsung hriamkai pawl in Minti khua kiangah an rak kap. Hi do awknak ah ralhrang panga an thi ih ralhrang 10 lenglo hriamhma an tuar. Do awk an ṭheh hnu in tualsung hriamkai pawl in hmunram thianfainak an tuah ih Khundatama chau hni cerek 128, G3 cerek bawm pakhat, phone pakhat, power bank pakhat le tangka fai ting 3 an lo ngah. Ralhrang pawl cun an tuarnat tuk ruangah do awknak hmun kiangah Mi-35 raldonak helicopter in veikhat le drone hmangin bom veihnih an thlak tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Minchiam pengkulh Battalion 8, Mithila pengkulh Battalion 2, Battalion 3 le Malai peng Pakapha pawl ṭangrual in an rak domi a si ih paralṭha minung pakhat in lungphan ding um lo hriamhma fate a ngah. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizan ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.